sewulukunatha njengabendle enkulu omakhungu onkila novapho noma nontanga sodibandlela ezohlwele zayidiba indlela zade zadiba nendlela pheshe komlambo ithukela phezu kwentaba zelenge naphezu kwentaba zaseLesotho mapele amaru aphula siyanqula siyathandaza siyacenga kaloku ezohlwele xa sicenga lo mandla kayo kaloku lenyanga enhle kangaka inyanga emnandi kangaka inyanga kaFebruary namhlanje is the 1st of February ngumvulo bantu abahle kaloku xa setha ngayo lenyanga sithetha ngenyanga le ethi masinxibeni ured and white kube kuhle kaloku kube mbetshe kube kwezo bhaloni kube lo makhandlela siyozivalela kwezo kona umuntu avalelane nomnye bajamelane masithi kaloku xa lisondela olasuku lwebhaloni ungenzi lanto yenziwa ngabaya babe bahlanu kwathi bana oil kwacaba mabemke kule ndawo inomyeni kuba kaloku ungena njani ungena oli ikhona kaloku nenye indoda pha eBhayibhileni wena muntu uhlahla lumani yojikela le ndoda yabuzwa umbuzo omhle omnandi ngayo lenyanga kaFebruary kwathiwa uyafuna na ukuphila ubhelwa beqonda ba uzayithini into ophila wathi andinamntu watsho kabuhlungu ubhele kwathi hayi ubhele makayekwe kuba noba engaphila akanamntu azawuphila naye bamtsiba ke ubhele sithetha ngayo ke lo nyanga yabantu abathi abanabantu inyanga yabo bantu baye batsitywa kuba bengenazi oli sithi masilungise ezo oli ngoba sibe nawo kaloku namayeza okhupha izichitho xa siya kaloku namhlanje kolusuku sithi masijikelezeni singene siyofika naphayana evenkileni kuba kaloku olusuku lolusuku siyesiphathe ngakhona into ezinhle into zokukhupha izichitho ukwenzela uba nawe xa kubuza uyafuna na ukuphila utake kuba kaloku umntu wakho akakubalekanga sithetha ngantoni ke namhlanje bhele namhlanje sithetha ngamafutha endlovu bayayazi ke abantu indlovu ukuba seso silwanyana sikhulu is the largest land animal batsho abantu basekhumsheni as a largest land animal ke mntana omhle ayinayo lento kuthiwa zi-natural enemies except ke ezo biological enemies kodwa ke xa siyihlinyuka seyindala ayinazo ii-enemies abantu abazibukelayo ke nento zo-National Geographic bazawuxela ukubana there's only one game reserve apho indlovu ezi zikhe zizingelwe zi-lions is the only place in the world apho kwarekhodwa loo nto kumila kunjalo andisayikhumbuli ke ngokulandayo noba yiSerengeti noba yintoni lo game reserve kodwa sithetha ngayo loo nto inkulu lo eso silwanyana sifiyele seso silwanyana sinamandla eso silwanyana siphila ubomi obude eso silwanyana sine-memory ende eso silwanyana kaloku esimatriarchal in terms of societal arrangement yaso kwifamily yendlovu ii-females they lead zizo ezihambisa i-knowledge of the group from generation to generation sithetha kaloku ngaloo nto sithi xa sithetha ngamafutha endlovu sithi ingxaki esijongene nayo kweli lizwe yingxaki ye-fake akho nto ingeyo-fake ndakhe ndabona nee-fake zamaqanda ndathi what i-fake yeqanda ide le nto ibe kwi-shell zenziwa somewhere ngapha koJoburg ezi-fake zamaqanda sithi ke kukho loo ngxaki ke yozo fake uzawuhamba wena uthi uyofuna amafutha endlovu kanti ngamafutha enkomo madoda ndiyabona nguwe lo sewunyanga ngokholo kuphela just faith alone uthi uphakamisa ii-properties zendlovu kanti wena uphakamisa inkomo izawuvuka ke inkomo yenza ubunkomo bayo ingabenzi ubundlovu sithi wena mntu ukwaziyo ukuba nendawo enjengezi ndawo zoMakruger National Park okanye kwezo game reserve kufutshane wena nezo ndawo zinjalo kukhe kubekho indlovu nguwe onoma esiqikini uthi ndinawo amafutha endlovu not ubhele to an extent mna I encourage abantu ukubana instead of using amafutha ekuthiwa ngawento ethile kodwa ube uyazi nawe ukuba this is fake siwafaka la mafutha khawukhangele enye into masiyeke lento simane sisithi ewe ndiyawazi ayingawo kodwa nzawathethisa ibe ngawo nomntana omhle awukwazi uthatha igqabi lepesika ulithethise uthi mayibe ngumhlamba ndlovu okanye uthi mayibe ngumdlandlovu okanye ibe ngumhlamba amanzi loo nto yiyo awukwazi uthatha into yaziyo ukuba le yingca plain grass hayi mandithethise le ngca ndifuna ibe yilabatheka uyayibona ke ngokuba noko yakho imeko sewufuna la mthandazo wasentabeni kwakhe wathethwa ngawo sithetha ke ngawo la mafutha
endlovu. Xa sithetha ngazo ke ezi zinto in the past besithanda ukuzohlula sithi ngokwenhlahla yenza lento sometimes iconfuse abantu. Masithethe ngawo la mafutha endlovu ukuba enzani. Amafutha endlovu siqalile into ethi when we use iplant yabona ke abantu abazabe phayana kwavusilanga esikolweni, this is week 4. Week 4 we talk about izilwanyana, we talk about plants, we talk about properties esilwanyana. Why la mafutha esetyenziselwa lento njayithi ivandla apha today, and sitsho ukuthi la mafutha adibana better nawaphi amafutha. When we talk about plants, we discuss plants, sitsho ukuba na le plant ngenxa yezi properties yeyiphi enye plant edibana nayo. Umzekelo xa sithetha ngexolo le plant ethile, leyiphi enye ixolo enosebenza better nayo, apho sincokola khona ke ngoku nge-basics zeyeza. Sithi xa sikukrobisa kweza zinto zaphayana kwi-academy, when we talk about indlovu, we talk about the properties zendlovu in its natural form. Sithi indlovu is a large land animal. Sithi as an adult ayinazi enemies. Sithi indlovu is powerful, iyawutyhiliza iwise umthi. Indlovu, not only is it strong, it is also tall. Even though we know that a giraffe is tall, but indlovu nayo is very tall. I think anatomy yama ayindisokolisi ncam ne-understanding ye-zoology, indlovu iyalandela apha kwi-giraffe nge-height, because i-giraffe inde ibe nalantamo. Indlovu is able to pick i-fruit from i-heights izilwanyana ezininzi ezingakwazi ufika kuzo. Ithi ke indlovu ukuba ayifikeleli kule ndawo bifuna ufikelela kuyo, ityhala umthi mntana omhle, iwise lo mthi, because kaloku if uMohammed cannot go to the mountain, uMohammed mhlawumbi ifuneka isondeze i-mountain ibe lapha ecala kwakhe, nayo indlovu iba ayifiki phaa iyayiwisa le nto ibeka apha emhlabeni. That is indlovu. Sithethe ngememory yendlovu. Indlovu is a family animal. Xa zikhula indlovu zikhula omama, because it is a matriarchal society. Omama, they protect the infants. Jonga xa zihamba, they travel in a form of into ebu sawuthini U-shape, but the largest okanye the matriarch le ikhokela izaba phambili, and then ezinye zizakwenza into ebu-U. In the center kuhamba ezi zincinci. That is a protective form, indlela ekuhanjwa ngayo, so that noba kuthi gqintoni ezi zincinci mazingabi ngasemva or emacaleni, they must be protected. Indlovu ke lesithetha ngayo, and siphinde sithi indlovu, le memory yendlovu go to an extent ukuthi is not just a memory in terms of ingqondo nempumlo zayo. Indlovu is able to sense amanzi. We are told indlovu iyakwazi uliva ivumba lamanzi ephantsi komhlaba, deep. It will travel to le ndawo inamanzi ifike yombe. If you watch National Geographic uzawufumanisa uba indlovu xa kubalele, when they travel zizawulandelwa zezinye izilwanyana, because ezinye izilwanyana ziyayazi uba ezi ndlovu apho ziya khona kukho amanzi, masilandele. The baboons ke have understood loo nto earlier. Ezi baboons will follow, zimane zibakudana, follow zibe kudana up until xa indlovu zigqibo komba. I-baboons normally are the first to drink. Indlovu iselo manzi washiye yazi mos bizawuphinda ikhangele enye icebo lamanzi. Uyeva sithi iwanukisa ephantsi komhlaba, still dig, is very industrious. Masingene ke what we just did, i-demonstration ye-properties zale ndlovu. So when we use indlovu sisebenzisela ezi properties zayo. Awuzusebenzisa zonke ke wena mntana omhle, uzawusebenzisa 1 or 2 or 3, usebenzisela le uyifunayo. Masingeneni ke bhele entweni ngawo amafutha endlovu. Basivile i-properties, they are going to expand on le nto bayivileyo. Number 1, indlovu bayayifaka abantu bezigubhu, yayiqonda mosla mcimbi wezigubhu, bayawafaka amafutha endlovu kwezi zigubhu, because kaloku le nto inamandla. Kuloo nto isetyenzisiweyo kwezi zigubhu kwafakwa loo mafutha, kwafakwa loo mathambo, kwafakwa ezo mfele, kwafakwa ezo zicubu zezilwanyana ezithile, kwafakwa yonke laa nto ifakiweyo. There must be something that carries le nto. However, njengoba sizawuthetha ke ngezi zinto sithi
when you use ezilwanyana is important ukwazi uzibalansisa. Awukwazi uthatha indlovu ibe ngu-fundamental, ibe ngu-basic walento yakho uyenzayo. Uba wenza umzekelo into yesigubhu, because ezi zigubhu kufuneka kube zinto ezizisimali, kufuneka kube zizinto ezikhawulezayo. Indlovu kufuneka xa uyifakile zibe khona ezininzi kunendlovu ezizisa ispeed. Yiloo nto kwezi zigubhu bezawufakwa mantindane, amafutha kathikoloshi, amafutha komkhovu, amafutha uyayibona mos le ndawo sibhalele kuyo, namayeza akhawulezayo, ukwenzela uba indlovu yona must give weight, must give yonke la endurance, namanye ke amayeza amaninzi to assist. Kodwa ke that's the fundamental yendlovu kwezi zigubhu, to give la power, the strength, sokuba lento mayenze lento ingabi na fear inayo, igqithe noba kuthiwa kuvaliwe. Indlovu idiliza nedonga mntana omhle. Imoto yakho ithatha indlovu isuse endleleni iwisele ngapha kude ibe ngathi bizityhilizela nje iphepha. Number 2, ile nyanga yenu ke phantsi ubise elinye igama. Le nyanga lena yeValentine yinyanga yabantu abafuna uthandwa. Indlovu iyathandwa ke ngabantu abazizimekhi ezingamadoda abazawuthatha amafutha endlovu badibanise nezinye izinto ukwenza iziphondo, kwenza amayezofutha. Indlovu ke le asifuna ungena kakhulu kula mayeza, sizawungena xa siphayana kwi-academy, because kaloku we are going to mention amayeza abantu bawasebenzise wrong, bawaqale kakubi, kanti xa sikwi-academy we discuss, babuza abantu. Apha kho mntu uzawubuza nto, bazawubuza phayana phaya ezantsi kwi-comments singakwazi noba phendula. Unumber 3, indlovu iyasetyenziswa ekuqiniseni. Not only amafutha endlovu, by the way, abanye abantu bazawuguba amathambo endlovu, bawagubele amathambo benze intsizi baqaphule ngayo, but you need to be very careful xa usebenzisa into ezawuhambe ihambe idibane ne-blood capillaries, blood vessels, because if you don't know what you are doing, you are going to introduce in your blood vessels some particles. Imagine ke ngoku this particle ongakwazanga uyiguba kakuhle, it travels in your blood capillaries ifike yenze i-blockage. Can you imagine xa umoya, once you introduce umoya kwi-blood vessels yenza into ekuthiwa ngoma-emphysema, all of a sudden ngoku you've got air in your blood vessels. Imagine ngoku xa se-iyi-clot that will never dissolve ithambo. Ithi ke le nto xa ungakwazi uzenza ezi zinto, khawuye kumntu ozawukwenzela wena, ithi gqi uphethe lo xhongo wendlovu, tata nantsi into endendlovu, dimfa phantsi indlovu, akugubele akukho lula ke kwa ukungqusha ithambo. Nditsho mna ithambo ledonki you need to work. So iyangena ke kuloo nto kumila kunjalo, ukuqinisa amafutha endlovu. Siqinisa ngawo izindlu, kuqiniswa ngawo imoto. Abantu xa beqatshulwa bazawufakwa amafutha endlovu. Sitshilo mos la sathi le nto ayihambi yodwa, ungabaleki yothenga la fake amafutha endlovu, siqinise. Xa sigqitha sithi iyasetyenziswa ngamadoda athile, amadoda afuna uba zizinto. You remember phayana ekhaya xa sithetha ngala khombo esithi ngumhlonipheki khombo, unfortunately apha ekhaya abantu abalandelayo our discussion sithi thina we don't use amafutha. The reason eziba singawasebenzisi amafutha is simple. Amafutha esiwafumanayo kwezi ndawo azifake, so rather singawasebenzisi, we use purely amayeza. Amayeza ke wona hayi torhwana, akubi lula uba bayenze ifake eyeza, baza kurobha qha balingqushe. Umzekelo wena ugqibela uthenga ukuchitha ibhunga, kuba umazi ubuchitha ibhunga ubomvu, bakuthengisela intolwane kanti uyofuna intolwane bakuthengisela ichitha ibhunga, because xa sezingqushiwe ziyafana. Wena ubuyothenga umaphipha bakungqushe elinyeze libomvu lilo elininzi, bakugalele because libomvu, uthenga uhambe. I-principle ke mntana omhle, wena mntu uthenga amayeza, siye sithi sukuyithenga xa sele ingqushiwe, thenga iyeza ilixolo. Enye into abayenzayo la mayeza, even if abawangqushanga bayawachopha bezi-pieces, ziyafana ke izinto xa zii-pieces, because kaloku we need to look at iyeza, i-back ne-front. Ngoku xa ichopiwe le nto yazii-pieces, in many times is not easy ukuba uyazi. Siye sithi ke kunothenga kwezi herbal shops, rather uthenge kula marasta alapha ecala kwendlela, because bona abawangqushi la mayeza ixesha elininzi. Ulithenga ilela xolo kanye elo gaqa
la khona apha ke besithetha ngomhlonipheki sithi amafutha endlovu ayakuthatha akwenze umhlonipheki. Sithethe ngamayeza ngenye imini afana namayeza anjengomthombe. Umthombe, if you check i-properties zomthombe ziyafana ne-properties zendlovu. Repeat, indlovu is an animal, umthombe is a tree. Sithi these ficus, i-properties zayo ziyafana nezendlovu. That is why wena mntu unamafutha endlovu ayi-original, when you do into yakho wenu, especially into yezithunzi, not isithinzi, isithunzi, ukuhlonipheka, kufuneka umthombe ungawushiyi, kufuneka uthunzi khulu, kuthiwa ngumsenge, kufuneka nawo ungawushiyi. Njeba kuthiwa nguthunzi khulu ngeSiswati, ukwenzela isithinzi, uyahlonipheka, abantu bakonqene, abazuvele badilike entabeni uthi baphethe abantu bakhamise batyhale kodwa uphethe. Funeka xa uphethe umuntu ozawuthetha phakamisa isandla with respect, ayibuze into yakhe with respect, because kaloku wena unamayeza njengomthombe, unamayeza njengothunzi khulu, unamafutha njengendlovu. So when you get inside a room, you exude the presence mntanomhle. When you enter, makucaci ba kungena unyana kaBhele. Uyayiqonda mos xa ungena unyana kaBhele, mayingabi ngathi awungeni mntu kodwa ungena wena wawugqiba uphethe kule ndawo, kungacaci ba ungena umuntu ophetheyo. Sithi ngawo ke lawo amafutha endlovu, sithi amafutha endlovu ayasetyenziswa kwisibunge. Asizuyicacisa ke because sithi isibunge into zesimali, sithethile ngezigubhu pha phezulu. Is the same concept, and the concept is the same, that apha sidonsa abantu. So xa udonsa abantu uthi mabeze kwibusiness ubadonsa ngendlovu, hey wenza lento okuthiwa ngundlovu yangena. Undlovu yangena nguludilisa nje with arrogance nomsindo, with power. Uyabona ngoku undlovu yangena, everyone now is not happy because ungundlovu yangena. So xa usebenzisa ke lamafutha endlovu, you need to balance them. You need amanye amafutha azawubhalansa la, so that indlovu yenza ubundlovu bayo without offending abanye abantu. Yona must bring power, endurance, energy, fearlessness, but ingabulldoze, because you don't want. If sithetha ngesibunge, bakhona abantu xa bengqusha isibunge bazawusebenzisa umhlehlo webhokhwe. Really? Umhlehlo webhokhwe. So if you don't know lento yenzayo, ihambe ibe ingxaki. Sithi kumabhanti okulwa abantu baqhwabayo, ufika unoteksi unalamabhanti, omnye unoteksi unamabhanti amabini apha left, amabhanti amathathu right, unebhanti apha ethangeni, unebhanti esinqeni. Ndibona uba yeyi kunzima. So amabhanti ke njaba bezawufaka into enjengosigidi, bazawufaka wona umthombe kwezi zinto, for power, for isithinzi, izithunzi, ukoyikwa, umthombe bayawusebenzisa nendlovu. Apha ke kulamabhanti bazawusebenzisa nosigidi, basebenzise namanye ke amayeza liqedlana. Maninzi ke amayeza kwezinto zamabhanti, bazawudibanisa amaqokobhe ezikol party, kungqushwe kufakwe kwenziwe lamabhanti. Namanye ke amayeza oyikekayo, amaxolo oxamba wafake kule nto yalamabhanti. Ndingazi le nto yamabhanti inamadola amabhanti. Baphinde ke abanye abantu bawasebenzise amafutha endlovu ukubuyisa izithandwa. Thixo Bhele, le nyanga lena kaFebruary sithe kaloku la nyanga ka-red and white. Ngoku babe bexabene ngoDisemba kwaxatyaxatywana because kufika abafana abahle abatsha beze ngepolo. Hey, sahlukana ke nezinqanda zethu. Ngoku siyacinga uba heyi, abafana bepolo ngoku bangapha kude nezinqanda zabo zonyaka wonke. Ngoku ezi zethu zonyaka wonke sizilahle ngoDisemba. Hey, we are now in trouble. Sifuna ke ngoku amafutha endlovu, sifuna ukubuyiselwa izinqanda. Ininzi ke into esetyenziswayo phayana xa kubuyiswa izinqanda, but hey, masingayithethi Bhele, masigqithe. Namhlanje sithetha ngamafutha endlovu, sithi ayayibuyisa nento yomntu elahlekileyo kubantu abakwaziyo. Asikwazi ke apha ekhaya, but we know umuntu ofuna ubuyiselwa. Umzekelo uthi wena ubelwe imoto yakho kanye kufikiwe apha kwathathwa iTV yakho enhle enkulu, ubuyixhome pha etoilet, wenza uba xa usetoilet umane uzibukelela yona.
bayithatha bemkanayo kwizinto ezilandayo, ezo zinto zifizikali bayawasebenzisa amafutha endlovu. But what we have seen kwezi zinto ezisebenzayo ngaba bantu banento zasebusuku, ezinto esizibiza bazizikwi-underworld, othikoloshi nentonto ziyalanda ezanto mntana omhle. Uza ne-TV yomuntu uzoyithi ntimfa apha, sometimes kuvukwe uleli ecalukwayo xa lento yalo mntu kuthe lo mntu uzawuza nayo i-TV yakho uzawukhululwa nguwe. Bazawufika ke xa uvuka ekuseni, xa uvuka nanku lo mntu wale TV ulela apha ecalukwayo. Sometimes uza imeko yakho ubonakala nje uba abothikoloshi bakhe bamqhwabaqhwaba apha endleleni, akezanga nje nale TV ezihambela zikhona nezinye. Sizama uthi ke wena mntu o-desperate othi ulahlekelwe into yakho wenu, njengoba we don't encourage and support as creatures, kukhona apho zinceda khona, but they must not be yours mntana omhle. If you use them kulanto okuthiwa ngu-transactional, you pay for i-service, uhambe tata ndibelwe imoto kodwa sizayoyilanda, abanye bazawusebenzisa izizwe zokulanda, sizayoyilanda izawuza, at least you get into yakho, you pay, off you go. Awunanto kwenza nalanto ubhatelele ii-services zayo. We don't encourage uba idibe nguwe lo uhlunyuka unezizizwe, because nayo ingaske umuntu onomdla kwezizizwe. Follow, ukhona umfana kuthiwa nguNkosikhona Mathe. uNkosikhona Mathe xa bembiza bathi ngumpandla endala. Ukhona lapha kuFacebook, isiziba sempandla. Ndaziphinda ezi zinto. Isiziba sempandla is a Facebook group. I-YouTube yakhe uthi Nkosikhona Mathe. Ungumfana wangapha eKZN. He is very big kwezinto zezizwe. Is very educational naye. Ngomnye wabantu wethu pay tribute to. Xa umamela ezi zinto, we say take what will help you kwezi zinto, ushare the rest. uNkosikhona Mathe is very educational. Ndithetha ngaye right now because kukhona apha discussa khona izizwe. There are many topics apha discuss izizwe zobhula, izizwe zolanda, amajaji, kwatsha kwacima, wenza ezi zizwe. There is this particular discussion apho athi kwenzeka ntoni xa unezizwe when you die. That's very serious. Is a very serious nto. Khawuhambe uyozimame asenze izizwe apha thina sizenzela amafutha endlovu. Uthi unyana kaBhele, indlovu le mosisithi indlovu is matriarchal i-society yakhona, meaning kukhokele abantu abangomama. In the main, xa ufumana amafutha endlovu uzawufumana amafutha endlovu eyi-female, because I do understand uba kula society endlovu ziba ninzi females, like unlike i-males, ziba ninzi females. So kukho ke abafana abanentlonti abazawuthatha la mafutha endlovu bawadibanise namanye amafutha ezinye izilwanyana badibanise. Likhona eliyeza that we discussed eklasini elishape ngenye indlela mntana omhle. If you know where I'm going, bazawuthi ngudumba, ligqithe ke ngudumba kaNantsika. If ukhona unimamele, kaloku apha kuhambe kumamele nabantwana amanye amagama xa usabiza na uqombe yayi lento. So bazawuthatha udumba ke, bathatha amafutha endlovu, bathatha uRosalina, bathatha amanye amafutha, badibanise namanye amayeza, bahlikihla izandla, kungenwe endleleni. Bathi ke aba bafana bazawubamba lo mntu ngusisi. Xa begqiba umbamba amehlo kasisi alayite, menyezela amehlo kasisi, usisi yanxame afuna uba mama kuyiwe kulaa ndawo kuyosetyenzwa. So ngawo ke amafutha endlovu bathi ke bawasebenzisela loo nto. Ininzi ke le nto lamafutha endlovu siyawafaka kwiziqhumiso. Ukubana unayo ikaka yendlovu unosebenzisa yona kwiziqhumiso ezigxotha into ezimdaka, ayangena kwiziphondo ezininzi, indidi ezininzi zeziphondo ayangena amafutha endlovu kwinqwaba nje yento. Wena mntu ukwazi ukwenza nje basithethe ngeza properties zayilanto ininzi, dibanisa in the properties what you want. Don't specific way ifunela yona, because kaloku iyeza ndithi mosisithe siyalithethisa iyeza awuvela ugalele nje, ugalele uyancokola wena ubusy ufuna lento izenzekele, mayazi lento ufuna ntoni. Ayisebenzi njalo. Nantso ke into ebesiphethe ke into yasendlovini sithi namhlanje ngale 1st of February sivalileke izolo kubantu abafundi baseklasini, sicela basilindeke, we are going to respond on the 3rd
On the 3rd, we are going to respond kumntu wonke umntu is going to be one to, and then on the 4th or somewhere up or 5th before Saturday, nizabe nifakwe ku WhatsApp group. Kulo WhatsApp group ke apho sizawuncokola khona, siqhube khona. When we run as online classes, ilink uyifumana ku Zoom, i-recordings uzifumana, ku WhatsApp, yonke i-correspond discussion, i-pictures, xa sithumela i-attachments ze-notes, yonke into siyenza ku WhatsApp, but ke the actual class iqhuba ku Zoom. Sithi ke masidibaneni ke kubantu ababhalisileyo phayana Saturday. Okwangoku sizayekila lesiyodibana ngolosithathu sithi camaku.